What's up everybody? This is Filgom and today we are going to talk about the best unit in my opinion up to level 120. So in my as we can see uh, starting from the bottom, I select three different uh, uh, unit that can summon for example the druid, summon a monster, the Old paladin summon uh, uh, a warrior and the valkyrie summon uh, free valkyries so in my opinion this is the strongest one to have you unlock this unit at level 120 and then um, uh, the second strongest is the druid that can also attack the the wave that came uh, on the tower and the old paladin is good because uh, uh, as a big attack then uh, talking about uh, the modules i have a hammer that push back the enemies that is good when the enemies reach the tower the magic sphere that uh, attacks um not only one uh, unit per time but uh, a couple of unit and the mechanical crossbow that attack also uh, almost every kind of unit And then on the top uh, I choose the archers because uh, the other one uh, you need to to use the power every time they recharge it so the archer is a unit that attack on itself and then uh, on the top I put the archer that also the ability to use uh, um, to attack uh, a lot of unit with this uh, some disability and then as mage i'd use uh, the air mage that in my opinion is the best because uh, with the tornado the unit are push back the ice mage that uh, slow down the unit and you can collect in the same place also the earth mage that uh, with the um, uh, with the earthquake uh, freeze the unit uh, and uh, stun the unit for 2 second 3 second and the fire mage that um that uh, uses fireball to make a lot of damage okay as modules uh, right now i'm using the mortar at the like because uh, he uh, make a lot of damage the entire attack turret that is i think the most powerful uh, because they it, attack the um, the air unit and the gun tower that give uh, increased damage and increased experience for uh, for the battle and the looter lot that I'm using right now to have more gold but I think I will change uh, I will change with the electrical tower or ice one The other uh, unit that uh, right now I'm not using are the crossbowmen, because attack uh, only one unit. The commander that summon a unit but is uh, like the paladin, the veteran looter, I don't really like this one. Zeus I think is good, but it uh, attacks uh, one or uh, maximum six unit per time. Uh, may increase the the attack of the other mage but i'm not using it the ranger also uh, like is like zeus stronger of course zeus and the other one uh, the spearman is like uh, the paladin the knight is like the paladin the elf is good because they increase the um, the attack and the uh, speed of uh, the archer but uh, I'm using mainly uh, a build of a uh, mage and the other one, in my opinion, are not so good. Uh, as modules, I'm using... I'm not using uh, the ballista, um, uh, mage shield, flame flower, holy cauldron, and cannon that I'm unlocking right now but because the Magic sphere attack a lot of unit The one that could be changed is the Mechanical Crossbow. You need to check the other one, but in my opinion it's a good uh, unit. Maybe the Ballista can be uh, used in alternative. On the bottom, uh, right now the best one is the Hammer, because it uh, gives a lot of pushback for the enemies, so they will not attack in 1-2 seconds, that Are crucial in this game right now. Okay, this is uh, this is my build, and I think uh, it will carry me uh, for uh, a lot of wave. Eh? And I will update you with the best unit uh, once we reach, for example, level one hundred and fifty or above. Okay, thank you very much for watching, and see you in the next one.